Bonjour, nous sommes en Suisse, à Lausanne, à la Haute École pédagogique du canton de Vaud. Nous lirons le préambule, le début du livre 1, une partie du livre 2, deux extraits du livre 4 jusqu'à la fin. Bonjour, alors bienvenue, merci d'être là, un public nombreux, pour lire des petits bouts de ce premier roman. Un roman qui a eu énormément de succès en Antiquité, Longus. Daphnis et Chloé, vous allez voir, c'est une petite histoire toute choupinette, toute mignonne. On est dans un contexte bucolique qui convient parfaitement. Il y a même le chien de mouton qui est là. On n'a pas pu amener des moutons et des chèvres, on est désolé. Alors c'est une lecture plurilingue, on va avoir 6 langues qu'on va utiliser pour la lecture. Il y a le grec ancien, puisque c'est un roman qui a été écrit en grec ancien. Il y aura le français, il y aura l'allemand et le suisse-allemand, l'italien et le suédois. Alors on va commencer par le préambule, on va lire un petit bout du préambule en grec, puis en français. Et entre les différents tableaux, parce qu'on ne peut pas lire toute l'œuvre, elle est trop longue, je vais faire un petit résumé en français pour que vous sachiez ce qui se passe. Alors, on va commencer par un petit bout du préambule en grec. En lesboi theron, en alcei nymphon, theama eidon, calliston on eidon. Eikonos graphen, historian erotos. Kalon men kaito alsos, polydendron, antheron, kataruton. Mia pege panta etrefe, kaita anthe, kaita dendra. Al hegrafe terpnotera kai technenechusa periten, kai tuchen erotiken. Oste, poloi, kai ton xenon, katafemen eesan. Ton menufon hiketai, tes de eikonos theatai. Gynaikes epautes tictusai, kai allais parganois cosmusai, paidia ec keimena, poimnia trefonta, poimenes anairumenoi, neoi syntithemenoi, leiston catadrome, polemion embole. À Lesbos, je chassais dans un bois consacré aux nymphes lorsque je vis le plus délicieux spectacle qu'il m'ait été donné de voir. C'était une image peinte, une histoire d'amour. Certes, il était joli aussi ce bois, peuplé d'arbres, tapissé de fleurs, traversé par une eau fuyante. Une seule source nourrissait tout, aussi bien les fleurs que les arbres. Mais le tableau était plus charmant encore, combinant une technique irréprochable et une aventure amoureuse. Beaucoup de visiteurs, attirés par sa renommée, et même des étrangers, venaient non seulement adorer les nymphes, mais surtout contempler le tableau. Sur celui-ci, on pouvait voir des femmes qui accouchaient, d'autres qui emmaillotaient de l'ange les nouveau-nés, des bébés abandonnés, des animaux qui les nourrissaient, des bergers qui les adoptaient, des jeunes gens échangeant des serments, une intrusion pirate et une invasion ennemie. Je contemplais et admirais bien d'autres choses encore, qui respiraient tout l'amour, et le désir m'envahit de répondre par l'écriture à cette peinture. Je me mis en quête d'un exégète du tableau, et le fruit de mes efforts, ce furent 4 livres, offrandes à amour, aux nymphes, à Pan, trésor qui charmera tous les hommes, qui guérira le malade comme il consolera l'affligé, qui ravivera les souvenirs de celui qui a connu l'amour, comme il donnera ses premières leçons à qui ne l'a pas connu. Car personne, absolument personne, n'a échappé ou n'échappera à l'amour, aussi longtemps que la beauté existera et que les yeux se porteront sur elle. Quant à moi, que le Dieu me permette de garder mon sang-froid pendant que je relate les émois amoureux d'autrui. Le lendemain, lorsqu'ils arrivèrent au pâturage, Daphnis s'assit sur leur tronc habituel et commença à jouer de la seringue, tout en gardant un œil sur les chèvres qui étaient couchées là et donnaient l'impression d'écouter ses mélodies. Chloé était assise tout près, surveillait son troupeau de moutons, mais elle portait surtout ses regards sur Daphnis.
De nouveau, elle le trouvait beau à jouer de la syrinx. Elle pensait une fois encore que la musique était à l'origine de sa beauté. Ainsi, lorsqu'il eut terminé de jouer, elle s'empara également de la syrinx pour voir si elle aussi deviendrait belle. Elle le persuada de reprendre en main et le regarda se laver. Au regard succédèrent les caresses, puis elle s'éloigna, non sans avoir, en son fort intérieur, fait l'éloge de sa beauté. Et son éloge était le commencement de l'amour. Elle ne comprenait pas ce qui lui arrivait. C'était une jeune fille élevée à la campagne. Elle n'avait entendu personne évoquer jusqu'au nom même de l'amour. Elle avait du vague à l'âme, ne contrôlait plus ses yeux et n'avait que Daphnis à la bouche. Elle oubliait de manger, ne dormait plus la nuit et négligeait son troupeau. Tantôt elle riait, tantôt elle pleurait. Elle s'asseyait puis se levait brusquement. Son teint était pâle avant de tourner au rouge. Un bœuf piqué par un thon n'aurait pas connu pareille agitation. À l'esprit. Ich bin krank. Aber was meine Krankheit ist, weiß ich nicht. Ich fühle Schmerzen, aber ich habe keine Wunden. Ich bin traurig. Aber es ist keines von meinen Schöfli verloren gegangen. Ich glühe, aber ich sitze hier im Schatten. Die Dornen haben mich verwundet, aber ich habe nicht geweint. Die Bienen haben mich gestochen, aber ich esse trotzdem von ihrer Nahrung. Das also, was mein Herzli sticht, ist bitterer als alles das. Daphnis ist so schön. So schön. Die Blumen, die sind's aber auch. So schön tönt sie in Eisbrings, aber auch die Nachtigall. Darum frage ich denen aber nichts. Möchte ich doch seine Sphinx aber hören, damit ich auch nur einen Hauch davon aufnehmen kann. Möchte ich doch ein Ziegli sein, damit ich von ihm geweidet werde. Oh, schlimmes Wasser. Nun hast du ihn so schön gemacht. Und ich habe mich so spadet. Ich sterbe, geliebte Lymphe. Und auch ihr rettet das Mädchen nicht, das von euch genährt worden ist. Was wird euch grenzen, wenn ich nicht mehr bin? Wer wird die unglücklichen Lämmli da füttern? Wer wird die plaudernden Grillen pflegen, die ich mit so viel Mühe gefangen habe? Und mit Zirpen an meinem Bett einzusingen. Jetzt aber flieht mir der Schlaf um Daphnis willen und redet umsonst. Tels étaient ses états d'âme, telles étaient ses paroles. Elle qui était à la recherche de ce nom, l'amour. Le bouvier d'Orcon, celui-là même qui avait tiré Daphnis et son bouc de la fosse, était un jeune gars à la barbe naissante. Il connaissait l'amour, ses noms comme ses effets, et depuis ce jour, il ressentait une inclination amoureuse à l'endroit de Claude. À mesure que les jours s'écoulaient, son âme s'enflammait davantage. Il faisait peu de cas de Daphnis qu'il considérait comme un enfant, et il était résolu à tracer son chemin jusqu'à Chloé, que ce soit par des cadeaux ou par la force. Il leur fit d'abord des cadeaux à tous les deux. À Daphnis, il offrit une syringe de berger faite de 9 roseaux reliés entre eux par du bronze, et non pas par de l'acier. À Chloé, une peau de faon, comme en ont les bacchantes, aux poils qui semblaient comme colorés au pinceau. Puis, quand il eut gagné leur amitié, il se désintéressa peu à peu de Daphnis, apportant chaque jour à Chloé un fromage moelleux, une couronne de fleurs et une pomme bien mûre. Un autre jour, il lui apporta un veau de lait, une coupe ciselée d'or et des oisillons des montagnes. Chloé, qui ignorait les stratégies amoureuses, prenait plaisir à recevoir ces cadeaux.
Mais son plaisir redoublait à l'idée qu'elle-même aurait des cadeaux à offrir à Daphnis. Puis, il était temps que Daphnis apprenne lui aussi les effets de l'amour. Se produisit un jour entre Dorcon et Daphnis une joute oratoire sur le thème de la beauté. Le juge en était Chloé et le premier prix consistait pour le vainqueur à obtenir un baiser de cette dernière. Dorcon, qui parla le premier, fit le discours suivant. Moi, jeune fille, je suis plus grand que Daphnis. Je suis un bouvier, alors qu'il n'est que chevrier. Je l'emporte sur lui autant que les vaches l'emportent sur les chèvres. Je suis blanc comme le lait, blond comme le blé à moissonner. Et c'est une mère qui m'a nourri, et non un animal. Lui, il est petit, imberbe, comme une femme, et noir comme un loup. Il fait paître des boucs et il pue horriblement comme eux. Et il est si pauvre qu'il ne peut même pas nourrir un chien. Si, comme on le raconte, une chèvre lui a donné du lait, il n'y a aucune différence entre lui et un chevreau. Telle était la teneur des propos de Dorcon. Puis ce fut le tour de Daphnis. Eine Ziege hat mich ernährt wie den Zeus. Ich weide Böcke wie Brachos. Und ich will sie größer machen, als Rinder sind. Keineswegs aber rieche ich danach so wenig als Pan, ob der gleich zum größeren Teil ein Bock ist. Mir genügt der Käse und Oberlustbrot und weißer Wein, was die Kost wohlender Landleute ist. Ich bin glatt das Kinn, Dionysos auch. Schwarz, die Jazinthe auch. Besser aber ist Dionysos als die Saturn und die Jazinthe als Lilien. Er aber ist gelb wie der Fuchs, bärtig wie ein Bock und weiß wie ein Weib aus der Stadt. Und wenn du küssen sollst, so wirst du bei mir den Mund küssen, bei ihm die Haare an den Kinn. Gedenke aber, Mädchen, dass dich ein Schaf gezeugt hat und dennoch bist du schön. Chloé n'attendit pas davantage. Elle avait été séduite par ce compliment, certes, mais elle désirait embrasser Daphnis depuis si longtemps qu'elle bondit pour lui donner un baiser. Un baiser de novice, un baiser sans artifice, mais tout à fait suffisant pour enflammer une âme. Alors Dorcon s'enfuit, blessé au cœur, à la recherche d'un autre chemin pour le conduire à l'amour. Daphnis, lui, semblait avoir reçu une morsure plutôt qu'un baiser, et il offrit très vite un